De sale holabo ekkena santo obatte aro bekkune ekka sokkun hadi ajjur gurinei tinbar namo tassa hoi aro. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Monanore nibir sitto gurinei, monanore bana ekagro, ekkan. Monanore egamon gurinei ecche je jedokkani dan dhormo goccho, sini digest oi para. Ekko gobin environment banenei, silent, bhodro nibir guri thenei de. Hoyek minute ami dhormo hoda sunibong. 10ta 18 oi jeyegoi. Te sroddhaban dayok dayikaguno honattottun dhuri ekkan hoda elode, bhantettun tara dhormo desona sunibek. 30-35 minute sombhoboto ami somoy pebong. Te ejo sale olo nibir sitto loi hakkon Buddho bani suni. Ecche 24 tarik January mas 2024 Ingreji. 2567 Buddho bojor. Bed bonye adamot amar oi sroddhaban Buddho dhormor songhor sidu nisthaban sroddhaban dayok Karjon babu gorot tara ayojon gocche. Tarar sitti sobo Risop Chakmar jonom din, sei loge aro ta mamar moronor dino loge ta baba mamar srititte, ekdo olode ta pogun jigun suge santi thedak, gom mongol odo. Se porediyo aro tar mori jeye se ma bappunor sidu kritoggota ragenei sugi odakkoi tara, jonom jonom sugi odakkoi, ei mongol kamona loi kritoggota bora ma babor proti se dhoronor ekko sitto loi ayojon gocche sroddhaban dayok Karjon babu gorot. Ecche Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, kolpoturu ajar batti, siyong dan. Sei loge era bera itto udummor loge aro Buddho dhormo songhore sroddha guriye, daroj guriye, idukkun je dayok dayika ecche ecchu, prai hiyongot Buddho pujo debara oye ecche jidukko manuj tumi ecche ecchu, senotte toma sidu mongol moitri ekkan chetona ragenei mui ecche hoyekkon dhormo hoda hobatte. Bhogoban Samma Sambuddho Dhamma Savana Sutror moddhe Bhogoban Buddho dhormo je srobon gorile pacchen dangor phol oi, se hoda hoye Buddho. Je manye dhormo srobon goron, sigunor pacchan bile phol oi. Ek olode pottom pholan olode, jehetu gom input dede bote, je manuccho dhormo srobon guribo, input-tun tar jehetu gom mongolmoy obo, output-tun mongolmoy oi jai oi ta jibonot. Pottom pholan Bhogoban Buddho jen hoye Dhamma Savana Sutrot, jei dhormo hodani agedi no suni, Buddhor hodani seni bile suni paide. Purananot no janye Buddhor gobin sikkegani aro suni pai, siyen ekkan. Agedi tui je dhormo desonan sunnoi, dogon ole senor doge doge bhante hiju ekka aro line no tani jalloi. Ditiyo bar suno nai, to monanot aro doromoro guri se clear oi jai di nai, bujocche tui. Onek somoyot age dhormo desona sunile moddedi puri peleyochchoi, aro ekbar sunile puranan taja oyede bile aro gome gurinei doromoro guri monot sobe. Tin nombor pholan olode ekko munissoror doubt-ani clear oi jai de. Monor je ekkan Buddhor sikkegan no bujje, iben hedokke obo, hiyanye obo, gome je hoito ekka clear noi, se dhormo desonani clear oi jai oi. Te soturtho pholan olode Buddho hi hoi? Mitte dristittun sommok dristi utponno oide. Guru thagurottun, bhikkhu sromonottun ba siloban bekti je hono ekko manuj jibe soyong dhormo palai, se dhoronor guru thagurottun jokke dhormo desona gobin guri sunibe, mittha dristittun sommok dristi utponno oide. Pabo hamani bad dinedi punyo ham guribar chetona jage. Jeni bhule bedome pabo ham gora jeye, se jinissani bad dinedi punyo ham guribar chetona jagede, sommok dristi utponno oide. Ago dino somoyot ikkunu age ekko somoy ecchede ama CADC Homolanogor ba init jini ekka hoito ekka bade habore gome dale hadon. Moddedi ekkan western culture sommegidi hi birthday mane olode ui western-unor culture bo. Motkana, sagol huro habana, najon, hijekkara guri ei sei goron. Hintu se jinissin gobin guri sei tele ekku divert oi jalloi di. Onek manye ekku singiri no goron ar. Mor bile jonom din, ma pobor jonom din ba mo jibor jonom din, se sagol dibe tubenei sugor ekku habinei agede manye. Huro tinno serbo ba mod bodol ranga hebene duk pebe se listigani age je anye gottak onek manye. Ikko hom oi jeyegoi. Ikko hi goron manye? Hospitalot dan dokkine dede dega jai. Bhikkhu sromon dagine dagi Mongol Sutro sunode, siyong dan gorode dega jai. Hiyongot ekkan siyong ole bare dinedi ashirbad lodegoi edokke dega jai. Sini huttun oi jalloi di? Dhormo hoda sunode, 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 o manob jingani mui je jormeyong, onek punyo phole je manuchchore ekkan manob jingani pai. Se jinghanigan jokke tui jonmo dharon gocchoj, se jinghanigan penei pei tor darai poran bolai duk no pedak. Borong jittur pare tor darai poran bolai ekkan suk pedak. Mot henei, huro sugor habinei, sagol habinei jokke birthday gore, sot prani hotta oi jai o, poran bola nosto oi jai o. Te sot mot hana, gal madana, hoto kisu lamba hoda hona, moja hoda, onek kisu sil nosto hon. O, siyan no gurinei hi gorana ikkunu? Onek manye jonmodinot, birthday, ma babottun ashirbad lon. Te ikkunu se mot bang ei se hoto kisu no gurinei hiyongot siyong dondoi, oneke hiyongot siyong dondoi, oneke gorot dagine dagi Mongol Sutro daniyo program goron, buro burittun ashirbad lon. Moddedi aro ekkan culture sommegidi birthday bore lonei loi. Birthday mane babattun mui ekkan gift expect gore ekko mane. Baba more ekkan bike dido, jibe ekka dangor oye. Mo birthday gift, baba ekkan omuk ekkan scooty loi dido more, gari loi dido, ei sei hoto kisu. Of course, bap ma une tarar hebar debar jodi ala jala thele, birthday ta pobore se dhoronor ekkan gift gorer honodin bojong noi. Hintu ekko pone oi expect gorana, force gorana bap mare mor birthday mor ekkan bike de puribo si, omuk ekkan jinis de puribo se, sonar sigol mere ekkan hini de puriba, emuk ekkan. This is a kind of demand. Siyen olode gecche guri a kind noi, demand de iben olode. Siyen o birthday palanar ekkan iye noi. Senore mui hi divert guri dibar sangor ikkunu mo posabagunore, mo manuchunore honge. Jonom oyottui bap mai gumut gajeni di paleyon dore. He, gum no jenei daru habe dedon, hoto kisu porishrom gurinei guri. Ekko posaba hoto dukko hottore sojjo gurinei ekko posabai, iye, ekko ma babe nege muge posaba pala. Ar sotke birthday tor hi to abottun ekkan sonar sigol lager ar bike ekkan lager. No, this is not the way. Hono karone tar icche tor ekkan surprise bap mabe dilek, siyen do osubide nei. Hintu tui demand goroj, onek somoyot force goroj, omukkon lagibo, somukkon lagibo, no. To bap mai eto hosto bitto gurinei guri je hala tigini sul duboi jai so, posaba pala manye. Sei jagat sidinne tui bap mattun expect no gurinei borong hi guribe, tui jodi ader ode parotte oi, heye dangor oyede oi, to babo habor sugorani doi degoi poranto. To ma habor sugorani doi degoi. Ektal tenga nidi ai tui satro ole yo ekko tenga hamebo no parot satro. Expect, demand no gurinei, sidinne to aju, to bebe habor sugorani doi degoi, to atte burungar ba bap mar habor sugor doi de, goran puji pela, toilet tan hajagoi. Bai, to bap ma gunor habor churani room-o haji degoi, clean guri degoi. Aro hi guribi? Ma babore ojol chair jodi thele ghor giritit, chairot bojene boje ma babottun ashirbad lo siringe, chair no theleyo ghor giritit ekkan habor ole je thai manuj gorib oleyo je. Ekkan habor bodro guri bijene ole ma babottun siringe ashirbad lo. Barana bolde siringe to mamare, to babare ham bolde. Ei siyen obode birthday palana dangor pholan. Se hoda mui gurogunore ebarot siyen siyen guri divert guri dongotte mui. Tui demand no guri ikko. To babai je gumut haje dinedi jormo oyot dori ittur song je dangor gorilo, senor proti be grateful very deeply. Gobin guri ma bap atte burungar proti tui deeply iyo, don't expect anything. Birthday-t bap mabottun force guri bai don't expect no guri. Jigune tenga poije ekka hamado, ekka atte bitte pare, aro ekka heye dangor oye. Gabur gorile goyo jogali jobak ikkunu, building-o ham gorile goyo. Ba onyo onyo ham tam janon, sigunore mui hi honge, ham gor tui, tengaun save gor, to babattun mamattun tui hissu ekkan no magis, demand no guris, expect no guris, borong se jonmo dinno sidinni to baba mama daire buro manuj eje ole gadei de. Habor churani doi degoi, ghor giritti sero palla bekkani haja. Te tui jodi tenga hame bare baracche oide oi, nuo habor sugor egadore hini de, sidinne to babare to mamare. To atte burungare nuo habor sugor hini de. Hoito tore se lega pora sigede, tore dangor digor gorede. Sonar sigolan han bajaran lobatte, ei tenga no hulun, poja bagunore tali de de de. Ei aro jodi tenga tele to mamare ekkan sonar oi degoi. Sonar ubol loi dile bile mile huji onde. Buddho yo hoye de iben ekkan mile, mile morodor ekkan, tarar ekkan alada alada tendency ta. Mottor seni no teleyo milettun seni ta. Habor sugor lona, ini olode nari sobabe. Sonar ubo ekka sajana, edokke gurinei. De sale to mamare hoito tore si lega pora sigede. Hostel-o fees didede, hoto kisu hoito bitto gorode. To mamar mone hoye jinissen loi no pai. Hebar jinissen hei no pai to baba. Onek somoyot gari bari loi manye beradon tara somajjegun. Posabagun lega pora sigede sigede ta baba mone mon jokka ekkan joda no hini ek jora. Mone mon jokka hoito ekkan gari bari no hini. Manye sibur danot nege muge gari loi lamodon do. Mela mejbanot jadon nege muge bodro guri gari loi sorinei jadon. Prottek bap mattun je ekkan mon hanibo sen feeling. Ah, muiyo ekka jei pattung edokke gurinei. Hintu ei je posabagunore tali dede, hostel-o fees, osugo fees, lega pora side gotte gotte nijor poranor darochanore marei ton bap mai. Te tara mono ajani no purene pobo iyen pure debo. Ar tui he birthday-t aro bike demand gorocche, mobile demand gorocche, iPhone demand gorocche, 1.5 lakh tekki. Salam goloi ja, hini degoi ja. Tui jodi adero de parocche, tenga poije hamor jokke de. Hissu no tele ek jora sandal do hini di paribi, gabur ole gol do. Ei dhoronor guri se iyeganore mui divert guri dibar chesta goronge ikkunu. Slowly ai, ego dine do noi. Ta sara yo Changma loi hara ode aro ekka bej deri. Jittur pare sinore seba utte gurinei mui focus guri donge. Ecche guri sundi sundi atte atte oide na monchoro monot. A mui hi bike magongor, omuk magongor, somuk magongor, hoto hissu. Ei se mitte dristinottun sommok dristi utponno oye. Onek posabai more birthday sidinne hodo somoy mui status-ot dong, se ba Facebook-ot post gorong. "O bhante, mui bojor baine cake kabide hoto hissu tenga poije urinei birthday paledo. E bojor mui hi gocchong de? Babare mamare bare nigilinei gadeyong gorom pani loi. Nuo habor sugor bajarottun mui already ek jora hini dongoi. Gome guri sidinne tara porane makke jinissan habeyong, habor sugor hini dong, ashirbad loyong." Ei dhoronor guri onek manye WhatsApp-ot, Messenger-ot more message don de. Mo poranan hujiye pelang be pore goi. Ami hoda honar pore ekkan prerona, dhormo hoda ucchoni denar pore ekko manujo jodi mitte dristittun sommok dristi utponno otte oi, porananot hottoman ekkan ilo. Oh, edokke guri onek manye don sedokke guri. Gelle barot ekko Marparattun posabai. Adi, "Bhante, tore pene pei, hoide onek kisu mor jibonot bodol agey," hoide. "To dhormo desona sunde sunde ebarotte hobor pange ma babore hedokke guri seba gorana. Homola norot ham tam gore gi, tenga poije hamai okto okto jai, tenga poije ala jala guri pade de jittutte hame pare. Jokke jokke jai, ma babor habor sugor, pinon hadi hoite ei sei bekkani haje dong goi, doi dong goi. Ei bhante photogun sa, mui babare horot guri buru ta baba. Horot guri babare ninei mui ijurot nigileyonggoi, gadei dong, ashirbad loyong. Baba je huji oyene edagot, "O Bhante, thank you. Tui jodi mo sokko annyori huli no didi, mui hoito ei punyo bolan no pelung." Baba je etto huji oye, e dhoronor ekkan behave gurineyo. E seni denedi mo ponan aro feel oi. Ei mitte dristittun sommok dristi utponno oide, senotte guru thagur loi contact onei thana, close onei oi thana, seba pujo gorana, dhormo hoda sunona, mitte dristittun sommok dristi utponno oide. Te hi oi? Pabo hamani guribar mone no oi, ar tebot guri idot udi punyo hamot oi. Te aro hi oide? Mitte dristittun sommok dristi jokke utponno obo, ta sroddhagan aro gobin oi jebogoi. Sroddhagan jokke gobin obo, gobir obo, se dhoronor manye dan gotteyo monor ucchu obo tara, sil paladeyo monot sohoj obogoi, babona gotteyo poranot sohoj obo. Je kuno ekkan ham hiyongo gat guri loi ekko manye, ekko buro manyore seba gorer, bap ma seba gorer, ba hi ekko osukki, onek somoyot ama idu ambulance nei, anat guri neja pore osukki, bugi neja pore hoto hissu. Sei dugo hamanore suk feel guribo de, te sroddha jinissan jokke ebogoi. Dhormo gyanan jokke iye obo, seba somorpon bhab je ekkan dangor punyo ham. Borong Bhogoban Samma Sambuddho Gautam Buddho bore jibe ami salam guri. Teyo je ei dhoronor bodhisotto jinganit seba somorpon guri guri je parami pureye. Sokkene te hi guribo? Ei hiyongot gat ture lode poja uttede siyeno tar il obo. Eto doro madi. Mui tobuyo sroddha gocchong. Sei dukkonore tagot gurinei sroddha jokke feel up obo, suge convert obode, monor suge convert obode. Hiyongan hajiye gojji, bap ma bore seba gocchede, pinon hadini doi dede, niguri nigurinei sogit tole somi somi magoro gachchani hajede gojji, ghor giritti gome suge santiye rageyede. Sei dugo hamanore gaj boi degi ba je osukkere daru hini diye ba boi diye bugini. Sei dugo hamanoreyo poranan juro song suge convert obode, sroddha jagede. Senotte mitte dristittun sommok dristi jokke utponno oi ekko munissoror gobin guri dhormoan pala, palade, palade, palade nirbanor hetu obar punyo ham gotte gotte ekko somoye je sorbo dugottun mukti onei ei bhobo songsaror jonjal, hosto, nego sidiye, mogo sidiye, puo sidiye, osugo sidiye, puobo morette, jibo morette, mokko mori gel, jibo mori gel, hoto hissu gorot jala jontrona. Se sere sere indi osuk, undi bedona, indi sigut sigut esi. Munissoror jinganir hi sima age dugor? Ei dukkonire bekkanire bondhon sinno gurinei porom suk nirban lab goronde. Pach nombor dhormo iye bola. Senotte dhormo desona sunona. Jao. Te ecche ei sroddhaban dayokko amar Karjan babure ektal sadhubad, tar je otol sroddha, no locche sroddha, tim no locche sroddha, gobin bhokti, steadfastness-tanore mui appreciate gorong, ektal sadhubad dong. Ei je ta sroddha bhoktigan je no lore, ta pobor bad de, ta sara olode ta ma bar uddicche je te siyong tiyong dan goribo, songho danore hoto hissu goribo, senotte je tare mui ektal appreciate gorong. Te ecche ei sroddhaganire Buddho hi hoi? Asubhanupassing viharantang indriyesu susambuddhang bhojanamhi ca mattanyung saddhang araddhaviriyang tang ve nappasahati maro vato selang va pabbatang hoide Buddho. Buddho dhormo songhore, kormo, kormo pholore jara gobin guri bujjon, igunor bile jannyo guri boyer ele, jor boyer tobul ele, bor bor porbot honodin no loron. Thik siyani gobin Buddho dhormor songhor proti sroddha bola manuj, tarar sroddhani jibonot joto kichu jor tobul ejok, uttan poton ejok, no lore Bhogoban sono. Asubhanupassing viharantang. Heyegan je onitto, bekkani je parok oi jai oi amattun. Je sokku, je galsabani, je heyegani soyong mor, mor, mor guri dabi goron. Mokko hoda bad de na tui, pobo hoda bad de na tui, jibo hoda bad de na. O utto hudummo, sodossebo hoda bad de na tui, mabo hoda, bappo hoda bad de na. Soyong nijo heyegan, Jendoi mui mor, mui mor gorongor. Se hiyongano je, se heyegano je sob somoi bodola jai. Seno je buro no okkole buro oi jaiyo. Poji no jekkoleyo poji jaiyo. Ga oye teneye guri pani jorer, no jor ekkoleyo jorer. Pora ekko otte puj jorer. Senne gotte gotte nagor okto bu gabur oye ek dokke. Gabur oye 35 bojor oye se ek dokke. 40 bojor, 50 bojor, 60 bojor oye. Morit pagana dokke ranga sikchik mile morodor heye. Ekkore baj pocche ikkunu, ekkore phul pocche, agabbuyo bajo dok, pot pot oi jeyegoi. Ei se onittoganire jara dorson goron, tarar ei songsaro jor ar tobulloi mok, po, gor, gitti, hoto kisu jinghanit hoto kisu iye ebo, inire doro guri sojjo guri thei paron se hoda hotte. Karon onitto osubo de. Jenore mui mui gurinei dabi gorongor, hubon tui de? To hulo samarani tui, na suloni tui, na pederani tui, na logani tui, na hulo saragan tui, na guttegan tui, na mogochan tui, jen dol, jen tor hubon. Seno do bodoli jai, seno osuk no okkole osuk. Sei osukkun gom guribatte aro lakh lakh tenga lagodon, hoto kisu. Tobuyo gom no or, mori jalloi. Hoi sale hubon tui jen dol, jen dabi guri paroj, to doge doge sole. Sokkuno buro oi jadon doi, sogo leborani tui, nahi sogo paniyani tui, na sogo bongani tui. Hano gugani tui ne hano puchchani tui. Nago bedani tui ne nago hechchani tui, jen dol, jen to hoda suni. Ta doge te bodoli jalloi. Sigonan, sigono panigan, seppan, lettogan, makkan, tagarani. Bekkani do hoi jalloi, gu hoite, mut hoite, sit, ojobo baral. Ei jinissanire bidorson bhabona sittoloi, bhabona sittoloi jara sebak, osubhanupassing viharantang hoide Buddho. Ei osubo sob somoi bodola jai hajoranire, passi mane sene sei onittoganore dorson gorana. Te hi? Indriyesu susambuddha. Nijor sokku, sogor indriyo je hono ekkan dekki pagol oi jeyegoi. Onek manuchchore jara indriyo songboron nei amar. Ekkan hanedi sunye siyen purane mage. Sokkunedi dol dekke siyen purane mage. Monane ekkan hor guribelloi mone hor. Dhormoyo udinei, odhormoyo udinei, bojongo udinei, gomo udinei, purana hi dhoronor oi jai. Ei inire sob somoi tara ekkan songjom. Ei poncho indriyore sob somoi gom hamot lagak, indriyesu susambuddhang. Bhojanamisa mattanyu. Hanar moddhe control age tara. Modo hebo, harayo hebo, eyo guribo, seyo guribo, hei bele oye duniyar bekkani pap punyo no sebo guribo. Senne ole no. Sob somoi tara hanaganor moddheyo mon no hebak tara. Bojong ham no guribak, bana hebatte, petto borebatte bilinei songsaro pabo hamani gurinei jebak, senne noi tara. Sob somoi sokkunore control tara songjom, monore control hare hi hobak, nakkore control hananire dero, indriyesu susambuddhang. Bhojanamisa mattanyung saddhang araddha viriyang, ei dhoronor siye manuj, saddha mane sroddhagani tara soktiyeni, araddha viriyang no lorede. Je dhoronor guri tang be nappasahati maro, maror juddot ei dhoronor gobin sroddha loi mare tarare honodin gocche pele no pare. Singori nei gaj jen nahi boyer ele jori pore, thik senne je munichoror sil nei, ekkan asoron nei, sot bhabona nei, Buddho dhormor songhor, kormo, kormo pholor proti, borjon, ma babor proti seba pujo, boron pujon gorana ekkan sroddha bhab nei. Ei dhoronor manuj singori padol gaj jen nahi ekka boyer bele uguri poron, singori poron. Hintu bato chelang ba pabbatang, sroddhasil manuj jara boyere jen nahi porbot jen merei di no pare, larei no pare, thik senne gombhir guri than se hoda hoide. Senotte ei je hono ekko dayok Karjan babu barayo, prottek munichoror ei dhoronor sroddhasil gobin ei dhoronor ona dorkar. Manuj ser babotte agon songsarot. Bhogoban Buddho hi hoi? Ek babotte manuj bile neba atta hitaya patipanno no para hitaya. Songsarot manuj agonde nijoro ekkan gom ham no guribek, porereyo gom ham no guribek. Soyong nije pabo hamani goron, porereyo hosto lagebak ei dhoronor. Nije do pabiyo pabigun ei dhoronor bojong ham goron. Manye dan dhormo pujo bajona golleyo jebede ai se sorgot bari ekke oyocche, ei dhoronor gurinei nanagan tergeye mergeye hoda hoyo. Gono gono hiyongot gele bile ugu dori pabitto bo honde bile. Mor do jana pore, tui pap gorot kene daily hiyongot jacche tor duo pore oye seni. Jigun nahi ekka bhikkhu sromon seba guri dibak. Onek manuj agonde songsarot. Ba hiyong goi ludu udu bhabona guribek, ei dhoronor gurinei. Se mot heyegune bile hi hon, ei dhoronor hoto hiju manuj agonde. Parong sodori gurinei. Manjore nanakkan hoi hoi tergeye mergeye. Ekkere utti marong marong ei dhoronor gurinei. Lali marong marong ei dhoronor guri. Tatta gorong gorong guri manye hon. Nijoro mongolo ham no goron pabi. Poreye dan dhormo gotte, sil palade, punyo ham goron, tara sittogun jalare dibette. Nana tergeye mergeye ham goron ar hoda hon, sitto bicholito goron. Igun ek babotte, nijoro mongol nei, pororo mongol nei. Poro hitaya patipanno no atta hitaya. Onek manuj agonde si, manye dan dhormo sil palele sadhu sadhu gom oye be patturu turu hobak. Jodio nije no goron. Nije no goron, hintu manye golle je hissu no hon, borong sadhu sadhu gom oye patturu turu eni hon gecche guri. Sigun olode je at least nijeyo gom no goron, porotteyo gom no goron, sigun tarane igun bile ekka uttom Buddho hotte. Aro ek dagi hi agonde, atta hitaya patipanno no poro hitaya. Nije do haje dan dhormo sil palibak, punyo ham guribak. Hintu manyoloi tarar hono lena dena nei. Manyore bile ekka ujulung, manyore bile ekka pottan degei dong. Jemon nije dhormo bolar thik age. Gorot thele oye. Ei dhoronor manuj ai. Manjore hoi no pare ei babotte manuj. Se ek babotte ta. Hintu manjor mongolotte hissu ham no goron, se ek babotte ta. Aro ek babotte jigun true followers of the Buddha. Bhogoban Buddhor asol dayok. Tara hi Buddho hotte? Atta hitaya ceva patipanno para hitaya ca. Bhogoban Buddhor mission-an, Buddhor sikkeni jara gobin guri purano murottun truly bujjon, ei dhoronor dayokkune hi goronde? Soyong nije dhormogan jiddur pare jibonor suk santi mongolotte, poribaror mongolotte soyong nijeyo dhormo palebak. Poreyero mongol odok, poreyero dhormo ok, poreyero punyo ok, ei dhoronor ekkan chetona thai je tarar. Se dhoronor manuj tara nije dhormo palebago palebak, hiyong banodeyo dan dhormo guribak tara. Ba jekkuno ekko manye mod bang hene jabuluk gore, deng baji gore, seretta guribak dong le, ede hingiri dhormogan pebo. Ede hingiri ne ekkana gom podot ebo, senne jodatto seretta goron, ham goron. Igun bile ajol follower Buddhor, se hoda hoide. Sorbo uttom manob igunore hoye. Dhormogan se hotte je jedok bujji te sedok compassionate, doyelu, korunaban oide. Ohonkari ole sen dhormogan te no buji. Ek gemme ole dhormogan te no buji. Ek kuppi ole te dhormogan no buji. Dhormogan je joto gobin guri bujibo, moitrigan toto dibo puribo, korunagan toto dibo puribo. Sigun soyong dhormo palan, poreyereyo dhormo palebatte prerona don, ei dhoronor dega jai. Senottei je igun olakke Bhogoban Buddho sorbo uttom Buddhor siccho oye. Buddhor mission-an hi elode? Bhogoban Samma Sambuddho bana bana tar iyegan jodi sedo bilinei, tar muktigano jodi kamona gotto bilinei, Dipankar Buddho amolot Sumetta bojone oi jokke Dipankar Buddhore lak peye. Se somoyot oile orohot onei oi mukti lab guribar moto parami elode Sumetta bojottun. Te hotte mui bana bana mo muktigan no sem. Ei je sroddheyo Dipankar Bhante, Dipankar Buddho utponno onei oi sara pittimit je poran bolare dhormo hoda hoider, moitri hoider, hoto drisso odrisso poran bola mongol oi jadon. Muiyo sedokke ekko Samma Sambuddho oi jem boidi. Muiyo Samma Sambuddho o poran bolare jiddur pare Buddhor sikkegan, trisoronan, sil somadhigan sigei didung. Senotte prottek manuj Bhogoban Buddhore je jedok gobin guri follow gore, soyong nijeyo dhormo palana, manjoreyo ujulona, manjore prerona dena, tenga poije dinedi dhormo punyo ham gorana, support ei dhoronor gorana. Senotte prottek manuj dhormoan bujile te bana ta ghor girittit simito thei no pare atte. Hiyongo ham guribo, somajo ham guribo, manjor mongolotte ei dhoronor te ham gore. Igun olakke Buddho dhormo procharotte, Buddho dhormoan surokkito thebatte, preservation thebatte, protected thebatte, surokka guri thebatte, thigibatte tara ham goron, soyongo palan hamo goron. Igun olakke Buddhor ajol follower. E jabot jidukko dayok dayikai more follow goron ba support goron ba bhikkhu songhore support goro, tumi olode sroddhaban dayokkun olode Buddho sasonor sebok dokke e dhoronor. Bana bile bhante dhormo hoda hoye te punyo oye no. Lelecche pedo do hissu hei no pedo, bhante dhormo teyo no bajilun, manjore hoi di no parilun. Tumi je support goro, tumi je dan dokkine goro prottek hiyongot bhikkhu sromonore, ei dhormo danor punyo bagini tomaro sombag oi pa jaide. Gele barot seotte mui bar bar prai mui puranor murottun jidukko dayok dayikai more ba songhore do goro no goron, specially aro more support goron, ADFM support goron, hoto hiju. Mui tara sidu puranor murottun gobin kritoggota ar ashirbad janange. Hiyanye gurinei tomar punyo oi. Gelle barot WhatsApp group-ot do jara jara ajo dekko obo. Borora Sora nange ekkan adam. Oneke nango no sunon bile Borora Sora, mottun dinei de hobor peyon de. Se Borora Sora hundi, hubot thai Borora Sora, ei dhoronor guri. Borora Sora ekkan adam agede, 50 bojoro ugure bej oye bile. Jokkene hukke dagi eksola bo listi gocchonde hon hon adamani tara tuli dibe. Illegal village, illegal village hoi hoi listi baneyonde. Se moddhe ama adamo hure lare beng ekkan agede seno. Di ek pola do ide mali di ecchonde, hi hi bangi di ecchonde, school hi hi ge dhoron. Eksola tuli dibette ekka list baneyon je hukke dagi. Okto okto Lunglei idu meeting o sole ei dhoronor guri dibette. Sei somoyot sei Borora Sora adamano tuli dibo ek gurinei listit boreyon. Hintu tara murubbigunottun, puroniunottun hodokkani emon document elo, emon puron se Borora Sora adamanor 50 bojoror, 60 bojoror puron adam. Rangte adamano under-e Borora Sora adaman tai Lunglei jade jen dego tumi. Jogon document ani igune degeyon doi, hoi ekko ekka murubbi gujoror manuj, Rangteganottun bej bile Borora Soragan puron mane jadi pocche de. Te tuli di no paron ar se adaman. Haron Rangteganottun puron, hingiri tuli dibi? Sei Borora Sora adaman 40, 50, 55 bojor oye. Hintu sidu hiyong nei, mondir nei. Enjori thakke thakke 45 poribar Changma agon. 45 poribarottun bana pach poribar agonde Buddhist, 40 poribar bek Christian convert oyon. Ei dhoronor gurinei. Hi pure para? Tara Borora Sora adaman bojotti oye dorinei, tara bile tinbar bhante dekkonde, including me, serbar tara ijot guri paron. Hui, age homole dekko. 2011-ot ekko guror bap mocchede, e sokkeyo ekbar dekko, 2011. Sei poredi very recently 2024-o hure hure aro ekko honna mocche. E sot ek pola ekko aro bhante dakkon tara dhormo guribatte. Ei dhoronor gurinei. Tumi babi so, hon age ekbar dekkon, 2011-ot ekbar dekkon, 40, 50 bojor se adamot. 11 hoite 2024, 13 bojoror farok. Ei ingile hon ekko manuj morinei te tara aro bar bhante dekkon. Sidu manuj mole te bhante degon, siyen o noi de. Karon gorib manye moleyo bhante soromon pang guri garai, dan dokkine seba guri garai diba dana. Bekkunottun se dame na huloi. Ijo adamot hono rokom ekka songmu, hono rokom soler, hono guri har. Se dhoronor manyo itto jodummo mole te ekbar bhante degon. Senotte do 2011-ot ekbar deginei 2024-otte ekbar dekkone. Motte di onek manuj mocchon otoso tara. E puk pele dedon doi, e puk pele dedon doi, edokke gurinei. Te mui do Borora Sora mor se puri utti, hiyongo nei, bhante soromon no degong. Majon manyo idu agede sibe sidu do jei pai agudi agudi jan, selfie ole ekko mari belotte jibe nang dangor se celebrity bo idu. Hintu igun je gorib, age dage bhikkhu sromono no degon, ato hissu hoito sidu mui Dhamma tour-ot jem gurinei bappo. Dhormo tour-ot jokke jem, jehetu mui onek somoyot gorib manjore habar sugoro bak guri dong, ei dhoronor guri collection guri gara hini anai. Sidu jehetu gorib agon, habar sugoro ek gari nidi. Ek gari habar sugoro hobor dong mui, ei dhoronor guri sidu ei pach poribar Buddhist elak, 45 poribarottun pach poribar Buddhist, 40 poribar Christian. Te bhante ebo sunine tarar aro sroddha jagilo. U Buddho pujo dibek bile tara bhantettun dhormo hoda sunibek pach poribaro manye. Seni otte otte pach poribaror pudu pada sunine, o pholona bhante ne ebode. Undi jeye manucchuno bile hano bo bo. U ham bol dedon di, hi gotton di tara, tenga poije de bol bhante ebo sunine. Ami jeye. Ama Dhamma tour program-an enya ta bele jeyong mui. Ajar batti do amattun sagor than, ajar batti yo nei, jodio tara hoyek tenga don. Te ajar batti angelak, seno ekkan tradition, batti angana manyor. dhormo hoda sunilekke. Te tar hille aro por olo. Siyong dilekke, Buddho pujo de elak aro Buddho pujo de oye, dhormo hoda sunilekke. 40 poribar je Christian elak, tara 45 poribattun pach poribar Buddhist, 40 poribar Christian. Se moddhettun aro 35 poribar Buddho dhormo songho soron lonei loi ajar batti angadon di, dhormo hoda sunodon, dan dokkine gocchon di, ekkore ajur gurinei Buddho pujo gocchon di, seba pujo gocchon di. Aro pang gurile, bhante, ei program-an ejette bojoro jahate thai para doye guri eccho. Tale bhabi so. De ekka sadhubad do sale obo. 40 poribarottun 35 poribar firi ecchon do. Tarattu. Mui hoyonge Borora sora adamor jekkuno ekko manuj soromon obar mone hole tar bile tenga poije nei, mor bile dan dokkine guribar nei, siyong dibar nei, hissu side no guriba, ek lal poijeyo no tadok. Ama ADFM-ot lungi palle obo, mui onek manjore e jabot hono jone bodnam guri no paribak, mor bile tenga nei, bhantire hoyonge soromon guri de, te bile mottun bane no de tenga nei hone, ekjone proman di no paribak sara songsaranot. Monge tumi jokke mone hoi sokke ham free ole, hi Buddhist o non Buddhist ba iye ba, Changma tradition-ot do agede hono dhormo lolegoi. Aro ekbar firi ebar mone hole soromon ole te aro ekbar Buddhist oyong ene feel o. Ejo sale. Ham tam purele ebago aro edokke gurinei. Ekkore hodon de bhante mujunge. Te ei program-an tumi jodi support no gurida, tel jodi hini diye no teda, gari ekkan hini don amare, seno jodi dan guriye manuj no teda, tel jodi diesel hiniye manuj no teda, support guriye more jodi siyong diye dor no teda, mui hudu baji dong, dhormo hudu prochar odo. Thik senge nijeyo dhormogan palana jiddur pare puran bola mongolotte dhormogan prochar guribatte ei dhoronor guri seret tharona. Prottek manuj amattun se dhoronor obo puribo de. Dhormogan nijeyo palana aro dhamma danang sabba danang jinati. Pittimit begottun bej dangor dan bili Bhogoban Buddhor sikkegan. Bojong pode jatte manuchchore jodi subode ani parocche oi, bojong hada bonedi pabo podot ludu hudu del deli madi loi agede, mane bojong hamboi agede manuchchore. Sibere divert gurinei jodi susikke ekkan gom achoron di parocche oi, Buddhor sikke di parocche oi, iben odokke mongol pot nei bili. Karon tar norogot puribo goi diye bojong hule jonme jonmantor dukko bhog guribo de, sei hada bonanedi jatte manuchchore phul bonedi theli docche, tui dhormo podot theli docche. Jonmo jonmantor dugottun mukti oi jebar loi ei dhoronor jodi ekkan manjore hone hon, dan dokkine gurine guri, ba mui bile sattoman hoda batta hoi no jano, mui manuj convince guri no jano. Bhantere hone hoi bile edare ekkena hingiri convince guribo, je hono ekkan way, find one way, a way. Se dhoronor guri bojong podottun jodi ekko manjore jodi tui gom podot ani parocche oi, senore Bhogoban Buddho hoye, "Dhamma danang sabba danang jinati," sorbo pritimit je dan age, sobcheye uttom dan nirbanor pottan ba dhormo sikkegan tui jokke di parot. Senotte mui toma sidu prottek jone bhikkhu songhore je seba goro, dan dokkine goro, idu ok ba hudu ok, ba hi moreyo onek manuj agon dan dokkine padan, seba goron, support goron, moitri bhabona guri don amatte. Toma idu deeply thankful. Aro hoyek minute age, jaok. Te senotte olode nijor porananore nije ekkan hoda hone hoi, nije ekkan ham gorine guri, ekko manye jodi suk patte oi, mongolotte oi, santi patte oi, siyen olode dhormo. Onek manuj hodo somoy degonge, hega boga manuj, ekbar ukbar bhabona course-ot jebak, ekkore mogoramigen pulegoi, edare ubon, odare ubon comment guribe. Bana bagigeni hissu noi ar, hissu noi ar, bana sokka bidak eni agon hudukke manuj songsarot dege. Te bana bhabona goro, bhabona, bhabona goro. Siyong di no pore, Buddho salam gora no pore. Ei dhoronor manuj agon hodokko. Ek gemme guri bujon de ei dhoronor guri, siyen dhormo noi hono din. Bhogoban Samma Sambuddho yo bana sokkun hadi dinei de Buddho no oi te. Jonme jonme ma bap seba gora pocche, buro buri seba gora pocche, rega bani de pocche, pot bani de pocche, osukkere seba gora pocche, doctor one oi, hodo hiju one oi, bandor one oi, bandor seba gora pocche, ei dhoronor te. Parami do ini olode. Senotte onek somoyot mui onek dukko degonge, bhul bhrantit bej poron doi di. E bana sokkun hadi tak. No, sen ekkan way oi pare. Senore hi hoi? Silabbata poramorso hoide. Dhormo onar sotteyo bana ekko dela dorine dori jokke asokti obotor omohodo press guribe sibere Baigeni bek padol ei se hodoribi, te dhormoan no buje, senare Silabbatta poramorso hoide. Ekkan ue nineni ei senare yo bek asokti onei tena, siyen ekkan bondhon. Srotaponno obar begottun dangor pottan olode siyen. Ei dhoronor gurinei. Mui bej gurinei hi degong siyanni? Onek somoyot Hindu dhormo manuj henne henne hedara gotte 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 Musulman obakkoi, Hindu dhormot do guru era hei no pare. Henne gotte gotte Musulman obakkoi. Ar Musulman oye ekkunu certificate peye goi guru era hei pare, sigun bej handoi parang sodiri, sigun bej handoi. E babotte manuj. Gorot ekkan hoito dol culture no elo, Buddhor sikkeganore dene bange ekkan bibek buddhi loi no bujon. Abada guri se dhoronor loi ekkore ekgemi obakkoi. Manye Buddho pujot jade siyong dede ode ole comment maribek, ei dhoronor guri. Kadi thakbo na sinore bej. Sinore de Silabbatta poramorso. Senyo noi senotte Buddho bore je Gautam Buddhore ami salam guri, sibeyo olode bana sokkun hadi dinede Buddho noi. Compassion, koruna jinissan hingiri barebe tui? Jokke ekko manjore dan goroj, dhormo goroj, osukkere sikitse goroj, bipodot pocche manjore uddor goroj jittur pare. Osukke oide sibere ekko paracetamol hini do. Bhikkhu sromonore dan dhormo goror, buro manjore seba goror, man gyan goror. Compassion an tor sohonsilotagan, compassion ani bari jar loi de. Ini olode punyo. Senotte edokke gurinei. Te Buddho senotte hi hoi? Dhormogan jara bujibek, soyong nijeyo palebak, sorbottom dayok jara, dhormogan procharotteo jara jingiri pare prerona don, se hoda hotte. Te hi hoi aro? Manuj bili sadharon manuj, ogunor manuj ba sadharon manuj, jorman, mori jandoi, hissu sara majara no thai ar. Mohan bekti jara obak, quality bola osadharon manuj jara obak, tara dhormogan soyong palebak, itihas banei jebakke bili ei dhoronor hoide. Senotte ecche mui babonge Oboidana Forest Monastery. Ecche do prottek adamor moddhe ama atte borongai amare sompotti di jeyon. Prottek adamot hiyong age, mondir age, jinis jinis age. Atte borongai di jeye sompotti. Seni bekkani tomattun dole sa puribo, meye doya gore, bhantegunore suge dige hotora puribo. Bhante ole yo teyo ekko manuj do. Tui do muiyo soyong dayok onei tuiyo onath pindik oi no paroj. Soyong dayika onei Visakha quality gan tottun age na, onath pindik quality gan age na? Thik senni. Bhante onei oiyo bek bhante unottun Sariputro quality gan togele hudu pebo, Modgulayano quality gan. Bhante ole do sibe do je ama environment otte eman. Senotte ei bhantegunore meye doye sroddha dan dokkine gora pore edokke gurinei. Prottek bap mai atte boronge amare je sompotti di jeyon, prottek adame adame jara hiyong age, se hiyongani gome rokkona bekkon gora puribo. Tar sarayo mui ekkan hiyonge, Oboidana Forest Monastery olode sara Changma jadotte ekkan itihas banana dokke dangor. Assam jei sode ekkena tumi Arunachalot idukko Khamti, idukko Singpho agonde. Hiyongani sogoi rajbarittun bej dol. Bharodor moddhe Changma dokke traditional Buddhist emba majority bola onyo jagat prai hom thebakkoi. Bagi jidukko Buddhist agon, traditional Buddhist bekkun amattun majority hom obakke Changmattun. Sobse majority ami obonge. Khamtigun idukko, Singphogun idukko, Siamun idukko, Asamo sidu. Hiyong mondir tarar seyegoi hujjiber sip puribogoi. Assam, Karbi Anglong, Sibsagar district-ot, Dibrugarh district-ot hoi ekko Siam agonde, sigon sigon hoi ekkan adam boi. Hiyongani je dol, tarar well maintained. Arunachalo sini do aro hoyo no puri. Ei dhoronor do. Hintu ami eto boro ekko Buddhist majority, Changma unottun se dhoronor ekkan soge dege para, manye debak, ekka gele bile mon puran jurebogoi, edokke hiyong nei. E jabot noyo banei hoito initiative lo noi, je hono ekkan karone oi pare. Senotte Oboidana Forest Monastery-t mo leadership-o under-e mor hi ekkan daroj, ekkan itihas banebonge ami. Bekkune milinei itihas banebar bekkunor sujug age siyen. Je hiyongan ami je baner, padacchegan 77 foot, digellegan 153 foot. Emba Buddho mondir, Theravada Buddhist jidukko agi ami. Sara North East India-t emba hiyong nei. Sara North East India-t bego dangor Theravada Buddhist monastery-gan je Changma jade baneyon. Sen amar ekkan proud feel guribette, gorbito feel guribette, itihas ami ekkan banette. Senotte ye bhante ham gotte gotte ingille do ham docche de. Agedi dekko bol, bor bhante o morinei ecchonge mui. Ekkore Bihari dok hala suk suk, jimit jimit, jimit jimit jolonge, hitte parabo. Tumi je sroddhaban dayok dayikagune ek ek tenga juri juri, 100 tenga, 10 tenga, 5 tenga, ekko ekko tenga juri juri je dan goro, se tengagun perfectly utilize obatte mui mistri pune pune, labour-o pune pune, manyo pune pune thange. Karon dugi hoto hiju haman manye tenga poije. Ami do hono Ambani Adani noi, crore tenga ene pocket-ottun nigilon senne do noi. Senotte ei bhante unar sotteyo ei rod hana porishrom manyo loge loge ghor tulile hobor pebane. Mistri bottun bek girossor duk gora pore de, te se goran ekka se bare bara obo, te ekka haban. Jara jara building tullon, ghor tullon hobor pebak, se experience obo. Gorbo pore hada pore de. Mo leadership-e jehetu uder mui argani gocchong, mui no hadile honna hadibo. Ei se dhoronor guri dur pare hadonge. Hodo heye sam hala oi jalloi, puri jalloi, sini onitto. Senotte ei dhoronor guri ami hiyongan banette. Sara Changma jador ekkan prerona dibar moto ekkan jinis odo amar nagojol guri paribo. Tasara yo mohan punyo yo odo. Gelle barot ekku biret iye sikkito nangan nw di, college-o sidu assistant lecturer-o ham gore. Bhutanot jiyede. Bhutanot jeinei je more WhatsApp-ot message deloi, "Bhante, tui hocche hodagani Bhutanot ene personally mui experience gorilung." What? Tui je hocche bo bhante hiyong mondir dol ole, well maintain ole bile somanar loge loge puran jure jai. Bhutanot ecchonge etto poriskar, etto dol dol dangor dangor hiyongani rajbari dokke. Lega somibo yo ekkore tore idu dutte se feeling-et mui gurinei se hoda. Thik sengi hiyong mondir jok jokke ekka well maintain jokke obo. Dol ekkan ekkan environment banebe somibo yo lega puran jure jebode sroddha jagibo ne mane. Senotte ei je Oboidana Forest Monastery hiyongan olode sara Changma jadotte ekko history banebatte sujog. Slab dalai dibatte ham soler amar. Very soon slab dalai dibong. Sette prottek dayok dayika idu ba Mizoramot ba Bangladesh songsarot je hono ekko Buddhist ba Changma specially jara agon, ei hamanit je jittur pare mane ujeibatte. Ibot do ekkan itihas, mui hobor pange ei hiyongan edokke guri no tebo umor. Hoto hajar hajar puge pojime uttor dogune sittun manuj ebak punyo iye guribekki. Sot dhormo manye hoda sunibekki, Buddhore pujo guribek debo manobe. Tui ekko pillar sponsor gurine guri je sei salanot tole manye Buddhore dhormore sebona gotton, ei se gotton. Se loge ekkan nango thei gelogoi itihas rojona olo. Te 10-5 tenga bile dan guribekke sigunore negligence guri ami senge noi. Haje do sidukko nang hono legi dibore noi bo gudige seni legi de no. Jara pillar ekko ba sittun bej sponsor gocchon sigunor nangani legi de oye. Jokke nahi hiyongan sara ode donation-or chart-an banebo. Begottun ek nomborot mui ha nangan mention gorim hobor pone. Mo baba nangan noi, mo mama nangan noi, mori jeyede mo mama nange noi. Bai hono ekko pillar personally sponsor gocchon sigun nange noi. Borong se dayok dayika uno nange jara ham bol don di, tara pillar sponsor guri no paron, 10 tenga, 5 tenga, 20 tenga, 5000 guri dan gocchon bejara. Special tara nangani no udi. Sei dayok dayika uno idu kritoggota bora loi pottom pillar bo ek nomborot sen dedicate gurim. Se dhoronor ekkan sroddha mor agede. Karon bekkune hono 50,000 tenga juri no pare ekko pillar sponsor guribette. Jara paron do haje oke, to babo nang thei gelogoi specially mention gurinei to nang thei gelogoi. Se nangano barai olode hajar hajar manuj ene ibot dhormo desona sunibekki, dhormo pebakki. Iben confirm. Mo jinghanigan Buddho Dhormo Songhore mui gojei dong, iben mui somorpon gocchong. Jabot tai Buddhottun mui kamona gorong, mor ekkan ekkan nije ekko ekko roktor hudu Buddho sasonor mongolotte mui dan guri pattung, puran bola mongolotte. Senotte suge mongole thele jinghanigan Buddhor sasonotte ami sacrifice gocchi. Sei poreyo senotte tumi jara jara amare support goro, se punyo bagi obade. Bek problem ani solve obo, te bile dan dhormo gurim, posaba un ekka boto anong, ese anong. Onek somoyot bhulo ham. Hone hokke moribo, hone hokke baje dhormo punyo. Bek songsaro poribaro problem ani solve obo, te mui dan dhormo gurim, honodin noi. Problem olode iben ekkan problemor ba songsaran olode. Sei problemo sere sere dan dhormo punyo hormo ei dhoronor sil pala porede, dhormo pala porede, edokke gora porede. Senotte je kuno manuj pillar sponsor golle do golleyo, no palleyo. Mui bile 100 ton bile horoli dan gorongotte 2500 tenga. 100ttun bile pattor dan gorongotte, 5000 200 dan gorer, ek gari ekkan 407 doi. Te bile 10,000 dan gorer. Okay. Sinore yo ami se dhoronor guri appreciate guri bekkunore ujei ebatte. Slab dalai dibong, ingile sat atto jone ham gotton, jittur pare jara alot hoyekko maj ham guri jebatte. Bekkune ujei ejo, itihas ligi mon ar porananore bekkanore somorpon guri. Te ecche sejodi time-an do oi jeyegoi hobor pang. Tomar je este osto poriskar hoto kisu dan dokkiner punyo phole poribarot amar Karjan babu sittibo, tarar mori jeye ma bap bekkun sugi odok. Te je ecche tumi kisu dan dhormo hoto kisu goccho, ei punyo phole mare honodin gras guri no patto, tomare mare joy guri no patto. Joyo Mongol atta kathat jen Buddho hoyede, "Bahung sahassamabhinimmitta sayudhantang girimekhala udita ghorasasena marang danadi dhamma vidhina jitava munindo tantejasa bhavatu te joyo mangalani." Bhogoban Buddho jokkene nahi Buddho Goya sidu jara jara jeyo, bot gaccho tole sot birine biri bocche bodhi gyan lab guribatte. Se somoyot mare Buddhore jaguluk gore gidi. Mare hosto lagai de, disturb gore de, jamela gore de. Bhogoban Buddho hi gocche, Siddhartho hi gocche? Bhumipassa mudra, Buddho bo dekkune, eni gurinei madigan docche, horot, ekkan at horot, ekkan at madi docche guri age. Bhumipassa mudra de mane touching the earth, mane madiganore docche de. Hi sakki gorette? Jonme jonmantore mui jodi dano parami, dano upoparami, poromatto parami purei thange oi. Ei Bosundori Devi madigen songsaran agaj badaj tomare sakki gurinei hongotte. Jonme jonmantore jodi 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto paramire jodi mui pureyonge oi, especially dano parami, upoparami, poromatto parami jodi pureyonge oi, ei punyor bole mui ei maror distabottun, jagulugottun, bondonottun mukti oi jedunggoi guri sotto kriya gocche de. Ei se danadi dhamma vidhina jitava munindo, 10 paramir moddhe special quality dan. Ei punyor bole maror jiddot munindo Buddho joy gocche de, se hoda hotte. Thik siyanye, ecche janye guri tumi ei daniyo programot, punyo programot eccho, ei punyo phole mare gras guri no patto, jonme jonme sugi odagoi. Dharmik ma bap, dharmik mok boitto sodumo pedagoi tumi. Buddho sason peda, dharmik rajar sason pedagoi. Jonme jonmantore sil somadhi progga palibar moto sroddha tomar, bhokti tomar thedo. Poncho indriyor bikolango, osto okkon bojong somoyot tumi no jome dago. Poripunno mon poran dhoni mani geni hulot jonmene. Sejeni porom suk nirban lab odo, ei kamonagan gurinei mo hodagan dujei dilung. Pani dali.